Ce n'est que le roi rouge. Il ronfle. N'est-il pas joli à voir? Il rêve ici et maintenant. Et que croyez-vous qu'il rêve? Personne n'a idée de cela. Si, car il rêve de vous. Et s'il s'arrêtait de rêver de vous, où supposez-vous donc que vous seriez? Ici même, bien évidemment. Ah non, vous ne seriez nulle part, parce que vous n'êtes qu'une sorte de chose dans son rêve. Si le roi se réveillait maintenant, vous seriez fini, soufflé, éteinte, exactement comme une chandelle. Ah oui, fini, soufflé, éteinte, exactement comme une chandelle. Ce n'est pas vrai. Tais-toi. Tais-toi. Vous allez le réveiller. Alors, parlez de le réveiller. Cela n'a aucun sens puisque vous n'êtes qu'une de ces choses qui circulent dans son rêve. Vous savez très bien que vous n'êtes pas réel. Je suis vraiment réel. Pleurez, cela ne vous rendra pas plus réel. D'ailleurs, il n'y a pas de quoi pleurer. Si je n'étais pas réel, je ne pourrais pas pleurer. J'espère que vous prenez pas ces larmes pour de vraies larmes. Quel est le sens de tout cela? Et je suis une toute petite sotte de pleurer. Oh, comme il fait sombre. Croyez-vous qu'il peut pleuvoir? Non, je ne le pense pas. Du moins, pour là-dessous. Mais il peut pleuvoir au dehors. Oh mais qu'il pleuve s'il veut. Aucune objection à cela. Bande d'égoïstes!